Saint-Esprit de Dieu, wir bitten dich jetzt, die vollkommene Kontrolle zu übernehmen. nous te prions de prendre tout le contrôle. Von jetzt an, De maintenant jusqu'à la fin, bis der letzte Gast nach Hause gegangen ist. jusqu'à ce que le dernier invité arrive chez lui à la maison. Herrsche in allem, was wir tun werden. Règne dans tout ce que nous allons faire. Beschütze du alle Kinder, die hier anwesend sind. Protège tous les enfants ici présents. Und wir bitten dich, Et nous te prions. jeder, der hier dienen wird, ans Wort kommen wird Tous ceux qui vont servir ici und auch das Wort nehmen werden. et qui vont parler ici, Vater, gieße aus Ströme des lebendigen Geistes über sie, nous te prions de déverser des flots de ton esprit vivant sur eux dass sie unter deiner Macht wirken pour qu'ils puissent agir sous l'influence de ton esprit. und du, Herr, verherrlicht wirst. Et que toi, Seigneur, tu sois élevé. Im Namen Jesu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. So, ihr könnt euch bitte wieder Vous hinsetzen. pouvez vous rasseoir. Ich hoffe, jeder hatte die Gelegenheit, einen Parkplatz zu finden. J'espère que vous avez pu trouver des places pour Denn vous garer anders tous. an andere Tage, heute gab es Schwierigkeiten, wie ich mitbekommen habe. Parce qu'on m'a fait savoir qu'il y avait beaucoup de difficultés dans ce sens aujourd'hui. Aber bitte, ich hoffe, keiner hat bei der Werkstatt geparkt. Mais j'espère que personne ne s'est garé au garage ici, chez le Sonst mécanicien. kriegen wir Ärger. Sinon, nous allons avoir des problèmes Wenn avec dies eux. der Fall ist, bitte geh schnell und nimm dein Auto raus aus der Werkstatt. Alors, si quelqu'un s'est garé ici, chez le mécanicien, merci d'enlever la voiture de là. Okay. So, und eine kleine Bitte auch. Encore quelque chose que je veux vous demander. Wir erwarten viele Gäste. Es kommen noch welche. Nous attendons plusieurs invités. Denk nicht, dass die Stühle so leer bleiben werden. Les chaises ne vont pas rester ainsi vides. Darum bitte ich euch, also so weit wie möglich, Voilà pourquoi je vous prie que tant que faire se peut, Eltern, die Kleinkinder haben, les parents qui ont des petits-enfants, bitte nehmt die Kleinkinder auf euren Schoß, sobald ihr seht, dass die Stühle immer voller werden. merci de vouloir bien les porter dès que vous voyez qu'il n'y a plus de place. Dankeschön. Merci. So, jetzt wollen wir unseren Herrn feiern, tanzen und das macht man nicht im Sitzen. Maintenant, nous voulons louer le Seigneur notre Dieu et il est clair que nous ne pouvons pas le faire en étant assis. Alors, Maman Flavie, je veux voir tes touches ici, là. Maman Flavie, ich möchte sehen, wie gut du tanzen kannst hier. Maman Diane, hey, il faut nous montrer comment on danse en France. Amen. So, tanze und schau nicht, was der Nachbar macht. Es sei denn, du weißt nicht, wie man tanzt. Danse et ne regarde pas ce que ton voisin fait, sauf si tu ne sais pas danser. Wenn du nicht tanzen kannst, schau auf den Nachbar, um ihn nachzuahmen. Si tu ne sais pas comment danser, regarde ton voisin et imite-le. Oder schau einfach auf unsere wunderbare Damen hier, wie die tanzen und mach nach. Ou alors regarde à nos merveilleuses dames qui sont ici et fais comme eux. Halleluja. Comme elles, pardon. Amen. Halleluja. Amen. So, steht auf, bitte. Wir wollen jetzt tanzen. Alors merci de vous lever, nous allons danser. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible says in the presence of God there is fullness of joy. So with that joy we're going to praise Him. Let's go. Let the praise begin. Hallelujah. Say to your neighbor, I'm ready to dance. Dis à ton voisin, je suis prêt à danser. Come on. Hey, my God is good. Hey, my God is good. Oh. Hey, my God is good. Hey, my God is good. Oh. Hey, my God is good. Hey, my God is good. Oh. In the morning, hey, my God is
double double. Everything a double double. My promotion double double. Your promotion double double. Your favor double double. And your fulfillment double double. Fulfillment double double. Blessings double double. Your dancing double double. Your joy na double double. If your joy is double double, why not dance like your joy is double double? Ta joie est doublée. Pourquoi tu ne danses pas pour monter? Somebody shout hallelujah! Promotion double double. My blessing double double. My joy is double double. Oh yeah, yeah, my God is good. My God is good. Hey, my God is good. My God is good. Hey, my God is good. My God is good. Oh, everything I double double. My promotion double double. Joy double double. My happiness double double. Your smile double double. Your laughter double double. Oh yeah, double double. Oh yeah, double double, double double, double double, double double, double double, double double. Oh yeah, double, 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 double. Oh yeah, double your dancing, double your dancing, double your dancing. Double your joy, double your joy, double your joy. Double your movement, double your dancing, double your dancing. Double, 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 double. Loué, loué, loué. Loué, loué, loué. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Loué, loué, loué. Loué, loué, loué. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Milolo, milolo, milolo. Promotion double double. My joy na double double. Joyce double double. Promotion double double. Everything na double double. Everything na double double. Double double, double double, double double, double double, double double, double double. Double double, double double, double double, double double, double double, double double, double double. Hey, my God is good. My God is good. Hallelujah. Oh, unser Gott ist so gut. Glauben wir dran? Notre Seigneur est tellement bon. Est-ce que nous le croyons? Wenn wir das glauben, sollen wir das auch nochmal Si nous le croyons, on va le montrer. On l'acclame. Oh,
Alléluia. Est-ce qu'on est fatigué? Si tu n'es pas fatigué, acclame encore très fort pour le Seigneur. Can someone clap for the Lord? Clap for the Lord. Clap for the Lord. Hey. Come on, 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 come on. You are here as we lift you up. You are riding on the grave, being thrown over everything, over everything. You are seated in our praise. This is prophetic. This is prophetic. I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing now. Oh, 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 oh. Turning up, sound of praise, make it louder than any other. Lifting up and shout His name over all. As we pray, I can feel a change as Your presence now we feel the sound of the broken chain, of the broken chain. Prison doors are giving way. This is prophetic. I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With heart open now, everybody singing now. I am free. Sound of praise, make it louder than any other. Lifting up and shout His name over all. Turn it up, it's sound of praise, make it louder than any other. Lifting up and shout His name over all. Your praise goes up, your rain comes down, our praise goes up, our praise goes up, your rain comes down, our praise goes up, your rain comes down, our praise goes up, our praise goes up, your rain comes down, your rain comes down. We shout of praise, we celebrate, King of glory entering. You are riding on our praise, oh Lord. Turn it up, this sound of praise, make it louder than any other. Lift it up and shout His name over all. Of praise, make it louder than any other. Lifting up and shout His name over all. Est-ce qu'on peut pousser des cris de joie pour le Seigneur? Hallelujah. It's Your Redeemer living. Hallelujah. I know release. Hey, hallelujah, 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 hallelujah. Yeah, yeah. I know, He rescued my soul. His blood has covered. I believe. Oh, yeah, I believe. I believe. My shame is taken away. My pain is healed in His name. I believe. Oh, yes, I believe in the blood. I believe. One more time, let's sing. I know He rescued my soul. His blood has covered my sin. I believe. I believe.
the blood. My shame is taken away. my pain Is healing His name. I believe. yeah, come on sing, I believe I believe. I believe. I'll raise the banner. Oh, my Lord has conquered the grave. My Redeemer lives. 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 Oh, he lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Oh, yes, I believe. My Redeemer lives. I know He rescued my soul. His blood has covered my sin. I Oh, believe. yeah, I believe in the blood. I believe. Oh, yeah. Sing my shame, My shame is taken away. my pain. My pain is healing His name. I believe. Oh, yes, I believe in the blood. I believe. I'll raise the banner. I'll raise the banner. My God has conquered the grave. My Redeemer lives. My Redeemer lives, and I believe in the blood. My Redeemer lives. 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 You are Redeemer lives. My Redeemer He lives and on and on and on and on. He lifts my burdens. He lifts my burdens. I'll rise with you. And dancing on the mountain top. See our kingdom come. Now it's time to dance. Sing my Redeemer. Your Redeemer lives. My Redeemer. Sing it like you mean it. My Redeemer. My Redeemer lives. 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 Hey, my Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer My Redeemer lives. He lives and on and on and on and on. Hey, he lives. My Redeemer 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 My Redeemer lives. lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. My Redeemer lives. I believe. My Redeemer lives. My Redeemer lives. Oh, yes, indeed. Unser Erlöser lebt. Halleluja. Unser Erlöser lebt. Vater, wir preisen dich, weil du tatsächlich lebst, oh Herr. Wir sind nicht hier, um einen steinigen Gott anzubeten, sondern einen lebendigen Gott. Oh Vater, wir preisen dich. Du bist der Alpha und Omega von allem, oh Herr. Auch der Alpha und Omega von diesem Programm heute. Wir wollen dich feiern. Wir wollen dich feiern, Vater. Dir gebührt alle Ehre in Ewigkeit, oh Herr. Sei hoch erhoben an diesem Platz. Sei hoch erhoben an diesem Ort. Wir wollen nicht Menschen hier sehen, sondern nur du allein, oh Herr. Du sollst hier gefeiert werden. Du sollst hier angesehen werden, oh Herr. Komm und fühle diesen Raum, Heiliger Geist. Komm und fühle diesen Raum, Heiliger Geist. Im Namen Jesu. Amen. Je veux que tu sois concentré Sei wirklich konzentriert et ton cœur vers le Seigneur.
Erhebe dein Herz zu dem Herrn. S'il y a des gens qui ne comprennent que l'anglais, Wenn es Leute hier gibt, die aber nur Englisch verstehen, brandissez leurs mains. S'il y a Erhebt quelqu'un bitte qui die comprend Hände. seulement l'anglais seulement. Est-ce que quelqu'un comprend seulement l'anglais? nur dans la Englisch. salle? Leute, die weder Deutsch oder Französisch verstehen. Anglais Nur seulement. Englisch. S'il y a quelqu'un qui comprend seulement l'anglais, peut se signaler derrière. On Is va there se- someone here who doesn't understand French or German? Just English, please. Tu peux te we signaler see your derrière. hands? On peut te donner les écouteurs pour la traduction. So there is none. Okay. You. You are not a God created by Him. You are not a God standing and mortal man. You are not a God in need of anything we can buy or plan. That's just the way He is. Oh, you are God alone from before time began. You are on your throne. You are on your throne. You are God alone. And right now, In the good times and bad, you are on your throne. You are on your throne. You are God. you are God alone. You're the only God. You're the only God with power. None can compare. You're the only God whose name and praise will never end. You are the only God who's worthy of everything we can give. You are God. That's just the way it is. You are God. You are God alone. From before time began, You are on your throne. you are on your throne. You are God alone. You are God alone. Right now. And right now, in the good times and bad, On your throne. you are on your throne. You are God. You are You are God. God alone. You are God. You are God alone. From before time began, You are on your throne. you are on your And you rule throne. and reign. And You are God alone. right now. Right now, in the good times and bad, On your throne. you are on your throne. You are God alone. Unshakable. Unshakable, Unchangeable. unchangeable, Unstoppable. unstoppable. That's who you are. Unshakable. Unshakable, Unchangeable. unchangeable, Unstoppable. unstoppable. That's who you are. You are God alone. From the Before times began, you are on your throne. You are God alone. right now. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Seigneur, merci. Herr, danke. Tu es le seul qui conçoit ces choses Du bist der Einzige, der alles so erschaffen hat. et tu le mets en exécution. Und alles, was du dir ausgedacht hast, hast du zur Verwirklichung gebracht. Nous pouvons tant organiser, Wir können so viel planen, bien préparer, wirklich gut vorbereitet sein. mais si toi tu n'exécutes pas, Aber wenn du nicht es verwirklichst, c'est en vain. dann ist es umsonst Il y gewesen. a des pays qui ont de guerre, Es gibt Länder, die gerade im des Krieg villes qui sind. ont des troubles. In Städten, wo es wirklich Unruhe gibt. Avaient aussi organisé des séminaires, des conférences. In solchen Städten waren vielleicht Konferenzen oder Seminare organisiert worden. Mais si ceci est arrivé pour nous cet après-midi,
Aber wenn es für uns heute zur Erfüllung gekommen ist, c'est une grâce. das ist eine Gnade. En guise de reconnaissance, Und als Dankbarkeit reçois la gloire, empfange du die Ehre, l'honneur wirklich die pour Herrlichkeit les siècles des siècles. für die Ewigkeit. Et nos acclamations sont là pour Und toi. unsere Applaus sind für dich daher. Au Für nom den de Herrn. Jésus. Halleluja. Amen. Amen. On peut s'asseoir. Wir können uns hinsetzen. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. Alléluia. Amen. Que le Seigneur soit béni Der Herr sei gesegnet pour ce moment. für diese Zeit. Notre thème que nous allons partager ce matin, Das Thema, worüber wir heute früh sprechen wollen, être au service de Dieu. lautet, der Herr zu dienen. Être au service de Dieu. Der Herr zu dienen. Nous allons lire dans Exode, le chapitre 3, le verset 7 à 10. Dafür werden wir im 2. Mose Kapitel 3, Vers 7 zu 10 lesen. Exode, le chapitre 3, le verset 7 à 10. 2. Mose Kapitel 3, Vers 7 zu 10. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu. L'Éternel dit, je vis la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter de ce pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Étiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Hérésiens et les Jébusiens. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi, et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Maintenant, va, je t'enverrai auprès du Pharaon, et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Amen. Ich lese in 2. Mose Kapitel 3, Vers 7 zu 10. Gesehen habe ich das Elend meines Volkes in Ägypten und sein Geschrei wegen seinen Antreiber habe ich gehört. Ja, ich kenne seine Schmerzen und ich bin herabgekommen, um es aus der Gewalt der Ägypter zu retten und es aus diesem Land hinaufzuführen in ein gutes und geräumiges Land, in ein Land, das von Milch und Honig überfließt, an den Ort der Kanaaniter, Heriter, Amoriter, Perisiter, Heviter und Jebusiter. Und nun siehe, das Geschrei der Söhne Israel ist vor mich gekommen und ich habe auch die Bedrängnis gesehen, mit der die Ägypter sie quälen. Nun aber, geh hin, denn ich will dich zum Pharao senden, damit du mein Volk, die Söhne Israel, aus Ägypten herausführst. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour la Lass parole uns de das Dieu? Wort Gottes einen Applaus schenken. Que le Seigneur soit béni pour sa parole. Der Herr sei gesegnet für sein Wort. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce matin. Ich segne der Herr für das Odem, was mir heute früh geschenkt hast. C'est une grâce qu'il m'a fait, je ne mérite pas. Es ist eine Gnade, die mir erwiesen hat und die ich nicht verdient Voilà habe. pourquoi je lui dis grandement merci. Daher sage ich ihm Danke. Je bénis le Seigneur pour la présence de tout et chacun en ce lieu. Ich segne der Herr für die Gegenwart jeder von euch. Ce n'est pas parce que vous manquez d'occupation que vous êtes venus ici. Ihr seid nicht hier gekommen, weil euch zu tun fehlt. Mais que le Seigneur vous bénisse pour votre temps que vous disposez pour Aber nous. möge der Herr euch segnen für die Zeit, die ihr zur Verfügung gestellt habt. Je bénis le Seigneur pour la présence de plusieurs hommes de Dieu qui sont là. Ich segne der Herr für die Gegenwart vieler Männer, Diener Gottes, die da sind.
Que le Seigneur vous bénisse pour Der votre Herr disponibilité. segnet euch für eure Verfügbarkeit. Être au service de Dieu. Der Herr zu dienen. C'est ça le thème que nous allons partager ce matin. Das ist das Thema, worüber wir heute früh sprechen wollen. Dans ce livre que nous venons de lire, In dem Text, was wir gerade gelesen haben, parmi les livres que Moïse a écrits, also der Text zählt unter die Bücher, die von Mose geschrieben worden sind. ici on est tenté de nous relater l'histoire du peuple de Dieu qui est en captivité en Égypte. Und hier geht es um die Geschichte des Volk Gottes, der unter Sklaverei gelebt hatte in Ägypten. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, Dieu a entendu la souffrance de son peuple. dass der Herr die Schmerzen seines Volkes gehört hatte. Après 430 ans de captivité, Nach 430 Jahren der Sklaverei Dieu a décidé un jour traf Gott die d'abréger la Entscheidung, souffrance. die Schmerzen ein Ende zu setzen. Je vais prier pour toi ce Und ich matin. bete für dich heute früh, Après une longue période de gémissement, dass du nach einer langen Zeit des Schmerzens, après une longue période de la maladie de combat, eine lange Zeit der Krankheit oder Kämpfe, que ce jour soit le jour que le Seigneur décide pour mettre fin à ce que tu möge traverses. dieser Tag der Tag sein, wo der Herr die Entscheidung trifft, dein Schmerz ein Ende zu setzen, Être au service de Dieu. der Herr zu dienen. Un serviteur de Dieu Ein Diener Gottes est celui d'abord qui reconnaît l'Éternel pour Dieu ist derjenige, der Gott als Gott erkannt. et accomplit fidèlement sa volonté. Und ist derjenige, der den Willen Gottes treu setzt. Donc quand on dit que quelqu'un est serviteur de l'Éternel, Wenn wir also meinen, jemand ist ein Diener Gottes, quelqu'un au service de Dieu, jemand dient Gott, c'est quelqu'un qui reconnaît le Seigneur comme son Dieu dann sprechen wir über eine Person, die Gott als seinen Gott erkennt. et qui accomplit fidèlement sa volonté. Und wir sprechen über eine Person, die den Willen Gottes treu im Tat umsetzt. Revenons alors sur notre texte. Lass uns dann zurück zu unserem Text Ce kommen. peuple était en captivité Das Volk war in der Sklaverei sous la domination de Pharaon. unter der Herrschaft von Pharao. Mais dans le texte que nous venons de lire, Aber in dem Text, was wir gelesen la haben, Bible dit, die Bibel sagt, je vis la souffrance de mon ich peuple habe das Schmerzen meines Volkes gesehen et j'ai entendu leurs cris. und ich habe deren Geschrei gehört. Voilà pourquoi je suis descendu. Weswegen bin ich herabgekommen. Et il est tenté de s'adresser à Moïse. Und spricht da zu Mose. Ça, c'était la première fois que Moïse rencontre le Seigneur. Und das war das erste Mal, wo Mose der Herr begegnet Il hatte. n'avait jamais vu Dieu. Hatte Gott nie gesehen On n'a damals. jamais mentionné avant même un rêve que Moïse avait fait. Man erwähnt nicht mal, dass vorher Mose einen Traum gehabt hatte. Pour la première fois, Aber für das erste Mal, lui qui était au service de Jéthro comme berger, der Jethro gedient hatte als ein Hüter, et ce jour-là, an dem Tag, il rencontre le Seigneur. stand vor Gott Et le Seigneur lui dit, und der Herr sagte zu je suis ihm, descendu ich bin herabgekommen, pour libérer mon peuple. mein Volk freizusetzen. Mais Dieu, lui, ne parle pas. Aber Gott ging nicht selbst. Il dit à Moïse, Sagte zu je Mose, t'envoie. ich sende dich suis hin. descendu. Ich bin herabgekommen. Normalement, Normalerweise Comme il a dit Gott, qu'il est descendu, weil gesagt hatte, dass Il n'avait pas besoin de hinaufgegangen war, Moïse. brauchte Mose nicht tu es mehr. déjà là. Du bist schon da, Gott. Tu es déjà descendu. Du bist schon Mais herabgekommen. normalement, il devait directement agir et libérer le peuple. Normalerweise hätte schon handeln können, das Volk freizusetzen. Mais il dit non. Aber sagte nein. Toi, tu vas me représenter. Du wirst hingehen, mich darzustellen. Je te donne un Ich travail. gebe dir eine Tu Aufgabe. vas être maintenant Du mon wirst service. jetzt mein Diener sein C'est toi qui pars und du wirst hingehen, pour aller libérer ce peuple. das Volk zu Est-ce qu'on befreien. peut acclamer le Seigneur? Können wir der Herr einen Applaus diesbezüglich Donc, un geben? serviteur de Dieu, Ein Diener Gottes c'est also quelqu'un que Dieu lui-même a ist choisi. eine Person, die von Gott selbst C'est un ausgewählt wurde. représentant de Dieu devant le peuple. Der ist sozusagen ein Botschaftträger von Gott vor dem Volk. Parce qu'il dit, j'ai entendu, Denn sagte, ich habe gehört, j'ai vu, ich habe
gesehen. Je suis descendu. Ich bin Mais à herabgekommen. travers qui? Aber durch wen möchte À ich travers handeln? Moïse. Durch Mose. Alléluia. Il Halleluja. est descendu. Ist Jethro ne herabgekommen. l'a pas vu. Jethro hat ihn nicht gesehen. Aaron ne l'a pas vu. Aaron hat ihn nicht Mais gesehen. qui l'a vu? Aber wem hat ihn Qui l'a gesehen? écouté? Wer hat ihm gehört? C'est Moïse. Es war Mose. Donc on voit Dieu qui descend à travers Moïse. Wir sehen also Gott, der wiegt durch Mose aber. Donc le serviteur de Dieu, c'est le représentant de Dieu devant le Es Père. heißt, der Diener Gottes ist ein Botschaftträger, ein Vertreter Gottes vor dem Volk. Dieu peut tout faire. Gott kann alles tun. Mais il utilise des hommes pour accomplir sa volonté. Aber gebraucht Menschen, seinen Willen zu tun. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Représentant de Dieu. Vertreter Gottes. Un serviteur de Dieu, c'est un homme consacré par le Seigneur. Ein Diener Gottes ist eine Person, die von Gott geweiht wurde. Un homme mis à part, Es ist ein Mann, der zur Seite gebracht wurde. sanctifié pour l'éternel. Der ist geheiligt für den Herrn. Aujourd'hui, nous sommes tentés, nous sommes là pour le service de la consécration. Und heute sind wir da für die Geweihung des Ältesten, Quand on veut dire consacré, für die Weihe. Und wenn wir über Weihe veut dire sprechen, seulement mettre à part. dann reden wir darüber, dass eine Person zur Seite gebracht wird. Sanctifié pour Die l'éternel. Person wird für den Herrn Cela veut dire geheiligt. retirer quelqu'un de la foule, Es heißt, eine Person aus der Menge rauszunehmen, mettre à part pour l'éternel. die Person dann zur Seite zu bringen, aber für den Herrn. Mais nous voyons ici, c'est Dieu qui met Moïse à part. Aber hier sehen wir, es ist Gott selbst, der Mose zur Seite bringt. Et lui, il donne à Moïse un but. Und gibt auch Mose ein Ziel. Le but venait de Dieu. Das Ziel kam von Gott selbst. D'abord, la Bible dit que Moïse a refusé. Und die Bibel lässt uns wissen, Mose hat das Ziel zuerst nicht Il dit que angenommen. non, Sagte, nein, je n'irai pas. ich werde nicht hingehen. On ne va pas me croire. Denn Leute werden mich On va nicht me glauben. demander. Die Leute werden mich fragen. Moi, c'est parmi les qualités que j'atteste si quelqu'un a été appelé par Dieu, le refus. Und das zählt wirklich unter den Eigenschaften, die ich nutze, um zu merken, ob eine Person wirklich von Gott ausgewählt wurde. Diese Ablehnung, die Celui qui zuerst reçoit kommt. l'appel de Dieu n'accepte pas facilement. Der die Berufung Gottes hat, nimmt es nicht einfach an. Aujourd'hui, moi, ça me dépasse quand je vois quelqu'un dire que moi, je vais servir et je vais être pasteur. Ich finde es sehr bemerkenswert, wenn Leute heutzutage sagen, ich will ein Pastor sein, ich will Gott dienen. Von Moi, je peux te alleine. dire, Ich kann es dir sagen. si on choisissait, Wenn wir wählen dürften, j'aimerais bien de tout faire, dann würde ich alles machen, mais sauf être serviteur de Dieu. außer ein Pasteur. Pastor zu sein, ein Diener Gottes zu sein. Là, on t'incite, tu n'as rien fait. Da, wo du beleidigt wirst, obwohl du nichts getan On te hast. critique, tu n'as rien fait. Du wirst kritisiert, auch da, wo du nichts On gemacht te hast. montre des choses, tu n'as rien fait. Man spricht über dich für Sachen, die du nie gemacht On ne hattest. connaît pas, tu as une femme, tu as des enfants. Und die Leute vergessen, dass du dabei eine Ehefrau und Donc, Kinder quand hast. je vois quelqu'un qui court derrière le pastorat, derrière le ministère, pour moi, c'est déjà un danger. Und wenn ich also sehe, wie eine Person hinterher rennt, um ein Pastor oder ein Diener Gottes zu sein, für mich es ist schon eine Gefahr. Alléluia. Halleluja. Acclame pour Schenk l'éternel. der Herr einen Applaus, bitte. La Bible dit, Und die Bibel sagt, Moïse, et Dieu dit à Moïse, Gott sagte zu Mose, va libérer mon peuple de la captivité en Égypte. geh hin und befreie mein Volk aus der Sklaverei in Ägypten, Sous la domination de Pharaon. unter der Herrschaft Pharao. De l'Égypte vers le Canaan. Und sie sollten von Ägypten zu Kanaan gehen. L'Égypte ici représente le monde. Ägypten steht hier symbolisch da für die Welt. L'Égypte représente le monde et le Pharaon représente le diable. Ägypten steht symbolisch da für die Welt und Pharao repräsentiert hier der Teufel. Mais Dieu demande à Moïse Aber Gott sagte zu Mose, d'aller libérer ses peuples. sollte das Volk freisetzen. Cela veut dire un serviteur de Dieu Es heißt, ein Diener Gottes a pour but hat das Ziel, de libérer les peuples du monde das Volk
Gottes aus der Welt zu befreien et de les ramener dans leur Canaan éternel qu'on appelle le ciel. und sie dann in den ewigen Kanal zu führen, was man den Himmel nennt. Est-ce que tu comprends cela? Verstehst du es? Pourquoi tu sers Dieu? Warum dienst du Gott? Dieu dit à Moïse, Gott sagte zu Mose, c'est pour libérer le peuple de l'Égypte, es ist, das Volk zu befreien aus Ägypten les ramener dans le Canaan. und sie in Kanaan zu führen. Toi alors, tu es prédicateur, pourquoi? Warum predigst du? Warum bist du ein Tu Prediger? es serviteur de Dieu, pourquoi? Warum bist du ein Diener Gottes? On voit le but. Man muss das Ziel sehen können. Acclame d'abord pour le Seigneur. Schenkt der Herr einen Applaus. Amen. Amen. Nous disons que l'Égypte symbolise le monde. Wir sagen, Ägypten steht symbolisch da für die Et le Welt. pharaon symbolise le diable. Und Pharao steht symbolisch da für den Teufel. Et pour nous, notre Canaan, c'est le ciel. Und für uns, Kanaan ist der Himmel. Cela veut dire un serviteur de Dieu Es heißt, ein Diener Gottes doit prendre d'abord le but de Dieu avant tout. muss zuerst das Ziel Gottes annehmen vor allem. Le monde est dans le péril. Die Welt geht in der Zerstörung. Il y a des âmes perdues en Égypte. Es gibt verlorene Seelen in Ägypten. Le diable retient le peuple de Dieu Und der Teufel hält das Volk Gottes dans les péchés, in der Sünde, dans la vie du monde. in das Leben der Welt. Et le rôle de serviteur de Und Dieu, diese Rolle, ein Diener il Gottes, va prêcher la bonne ist nouvelle es, das Wort Gottes zu predigen, afin que ces âmes perdues reçoivent la bonne nouvelle pour traverser de l'enfer à la vie éternelle. damit die verlorene Seele die gute Nachricht empfangen und aus der Welt zu der ewiges Leben reinkommen. Ce n'est pas pour devenir millionnaire. Wir empfangen nicht die gute Nachricht, um Millionär zu On werden. ne prêche pas l'évangile pour que les gens se marient. Und wir predigen nicht, damit Menschen heiraten. Même les non-chrétiens se marient tous les Denn jours. auch Leute, die nicht Christen sind, die heiraten täglich. Amen. Amen. Ça, c'est le but que Dieu donne à Das Moïse. ist das Ziel, was Gott Mose gibt. Acclame pour le Seigneur. Schenkt der Herr einen Applaus. Je vais donner quelques exigences pour être dans le service de Dieu ou pour être le serviteur de l'Éternel. Ich möchte hier über bestimmte Anforderungen sprechen, um ein Diener Gottes zu sein. Lorsque quelqu'un s'appelle l'homme de Dieu, Wenn eine Person sich Mann Gottes nennt, on doit voir certaines qualités, critères en lui. dann gibt es bestimmte Eigenschaften, Kriterien, die in ihm zu sehen sind. Première exigence. Und die erste Un serviteur de Dieu doit Eigenschaft, être choisi par Dieu lui-même. ein Diener Gottes muss von Gott selbst ausgewählt sein. Moïse ne s'est pas levé un bon matin. Mose stand nicht auf in einem Morgen Il dit que maintenant je deviens serviteur de und Dieu. sagt, jetzt bin ich ein Diener Gottes. Il ne s'est pas autoproclamé. Hat nicht von selbst gesagt, ich bin ein Diener On ne se Gottes. choisit pas, mais on te choisit. Wir wählen uns selbst nicht, sondern wir werden ausgewählt von Gott. Jérémie chapitre 1, le verset 5. Jeremia Kapitel 1, Vers 5. Avant que je t'ai formé dans le ventre de ta mère, Je du im Mutterleib geformt wurde, avant, là oder le Seigneur parle à bevor, son prophète. da spricht der Herr zu seinem Prophet Il dit qu'avant qu'il puisse le former, und sagt, bevor ich dich im Mutterleib geformt hatte, cela veut dire un serviteur de Dieu né par le plan de Dieu. und es heißt, ein Diener Gottes wird geboren durch die Pläne Gottes. Il dit avant ta naissance, Sagt, vor deiner avant ta Geburt, création, vor deiner Schöpfung je t'avais choisi. hatte ich dich ausgewählt. Cela veut dire quoi? Was heißt es? Lorsque Dieu créait Jérémie, Als Gott Jeremia schufte, il ne le créait pas comme mécanicien. hat nicht Jeremia geschaffen wie ein Il Mechaniker, ne le créait pas comme, je ne sais pas, docteur, un médecin. oder hat ihm nicht vorbestimmt, ein Doktor zu Mais sein. il le créait serviteur, prophète. Aber hat ihm vorbestimmt, ein Prophet, ein Diener zu On ne sein. devient pas pasteur, Wir werden nicht mais on Pastoren, est avec l'appel. aber wir sind mit der Berufung geboren. Ça se manifeste plus tard lorsque tu reçois l'appel visible. Aber es wird sich nur mit der Zeit veröffentlicht, als du es jetzt von Gott empfängst. Est-ce que je me fais comprendre? Bin ich klar genug? Donc un homme de Dieu doit être choisi par Dieu.
Ein Mann Gottes muss also von Gott ausgewählt sein. Ce n'est pas parce qu'il chante bien et puis maintenant il donne le dîme, les offrandes, on les fabrique, il devient pasteur. On ne fabrique pas le pasteur. Es ist nicht, weil eine Person sehr gut singen kann und Opfergabe gibt, dass man aus ihm einen Pastor machen muss. Nee, Pastoren werden nicht von Menschen La hergestellt. théologie ne fabrique pas le pasteur. Aus der Theologie wird nicht ein Mensch ein Pastor. Ce n'est pas parce qu'on fait la théologie qu'on devient pasteur. Non. Nicht, weil wir Theologie studiert haben, können wir Pastor werden. Nein. La Bible dit dans Éphésiens chapitre 4, le verset 11. Aber die Bibel sagt in Epheser Kapitel 4, Vers 11, C'est lui qui fait les uns, ist derjenige, der aus die einen apôtres, Apostel macht, pasteurs, etc. Pastor und so weiter und so fort. Celui-là, c'est qui? C'est Dieu. Und diese Person ist Gott. Acclame pour le Seigneur. Schenkt der Herr einen Applaus. Un homme de Dieu doit être choisi par Dieu. Ein Mann Gottes muss von Gott ausgewählt Il a sein. dit ça à Jérémie. Sagte es zu Jeremia. Je te connaissais. Ich kannte dich. Je t'avais choisi. Ich hatte dich Et je t'ai ausgewählt. consacré comme prophète des Und ich nations. hatte dich als Prophet von Nationen geweiht. On ne sert pas Dieu parce que on veut soutenir l'œuvre de Dieu. Wir dienen nicht Gott allein, weil wir den Weg Gottes unterstützen wollen. Servir Dieu Nein. ne veut pas dire seulement être pasteur. Denn der Herr zu dienen bedeutet nicht nur Pastor Même zu celui qui sein. fait le protocole, là, il sert Dieu. Auch derjenige, der sich um die Protokoll kümmert, dient auch Gottes. Mais pour être dans le ministère particulier, il faut être choisi par Dieu. Aber diese besondere Dienst zu haben, muss man von Gott La ausgewählt Bible sein. dit que Moïse, dans Exode chapitre 2, le verset 14, Im 2. Mose Kapitel 2, Vers 14, lass uns die Bibel un wissen. jour Moïse, An einem Tag avec ses Mose bonnes intentions, mit seine gute Absichten, il voyait des Hébreux qui se discutaient. hat es gesehen, wie zwei hebräische Männer miteinander gekämpft Il haben. commence à leur donner des conseils. Und fing an, die Männer Ratschläge zu geben. Pourquoi discutez-vous? Wieso kämpft ihr gegeneinander? Vous êtes des frères. Ihr seid doch Brüder. C'était de bonnes intentions. Hatte gute Absichten. On lui a répondu, Aber man beantwortete qui t'a ihm, établi juge au milieu de wer nous? hat dich als Richter etabliert zwischen uns? Qui t'a établi juge? Wer hat dich als Richter Tu etabliert? veux nous tuer comme tu avais tué l'Égyptien? Willst du jetzt uns umbringen, wie du der Ägypter umgebracht Cela hattest? veut dire que celui qui n'avait pas été établi par Dieu va tuer les gens. Es heißt, derjenige, der nicht von Gott etabliert wurde, wird Menschen umbringen Nous auf avons des eine Art und prédicateurs en Weise. prêchant de fausses doctrines. Ils ont tenté d'amener les gens dans la perdition. C'est ça la mort. Und wir haben falsche Prediger, die ihre Lehren predigen und so Menschen wirklich zu dem Tod führen. Das Acclame pour ist le der Seigneur. Tod. Lass uns der Herr einen Applaus Qui t'a schenken. établi? Wer hat dich etabliert? Moïse a compris que non, c'est pas Dieu. Mose hat dann verstanden, ich wurde noch nicht von Gott etabliert. Et en conséquence, Und die Folge davon war, il a fui. ist gerannt. Ging weg. Si tu sers Dieu par tes propres Wenn capacités, du tu vas Gott fuir. mit deinen eigenen Fähigkeiten und Eigenschaften dienst, wirst du irgendwann mal rennen Si davor. toi à l'Occident, Vor allem hier in der tu vas laisser cette westlichen affaire. Welt. Du wirst damit aufhören irgendwann. Alléluia. Halleluja. Mais lorsque Dieu lui a apparu, Aber als Gott ihm erschienen ist, et Dieu lui a dit, pars là-bas. und Gott sagte zu ihm, geh dort. Il dit que mais là on m'a demandé qui t'a établi. Sagte, da wo Menschen mir gefragt haben, wer hat dich als Richter Je vais pas encore etabliert, là-bas. wieso sollte ich noch dort Non, peut-être toi hingehen? tu ne comprends pas ce que Vielleicht verstehst du nicht, was du sagst, Gott. Alléluia. Halleluja. Mais lorsqu'il est reparti, Aber als dann tandis que Dieu lui ging, a apparu, da wo Gott Le ihm même peuple gesprochen qu'il avait hatte, refusé, das Volk, was ihm l'ont abgelehnt accepté. hatte, hat ihm le même angenommen. peuple qu'il avait chassé. Das Volk, was ihm abgelehnt hatte, Tu connais que Moïse est sorti en Égypte avec le mandat d'arrêt. weißt du, dass Mose aus Ägypten rausgegangen ist mit einer Strafe, Parce qu'il avait tué un Égyptien. weil einen Ägypter umgebracht Mais lorsqu'il hatte. a reçu l'appel, Aber als die Berufung Gottes lorsque empfangen Dieu l'a hatte, choisi, als Gott ihm il ausgewählt est rentré hatte, en Égypte. ging zurück in Et Ägypten pas n'importe où. und nicht irgendwo, C'est le Pharaon. sondern ging zu Celui qui Pharao, avait son mandat d'arrêt. derjenige, der ihn verhaftet Et il est könnte. allé Und là-bas. ging dort Il était devenu und intouchable. war jetzt Le Pharaon le unberührbar. voyait, Pharao sah mais ne ihn, pouvait pas aber l'arrêter. Pharao könnte
ihm nicht festhalten. Warum? Parce qu'il avait le mandat Denn de Dieu. hatte jetzt Il diesen était le Mandat choix de Gottes. Dieu. War den Lorsque Auswahl Dieu te Gottes. choisit, Wenn Gott dich il te auswählt, protégera. dann wird dich Les géants schützen. ne te feront Die pas Riesen mal. werden dir Les nicht politiciens wehtun. ne te Die tueront Politiker pas. werden Parce dich que nicht tu es le wehtun, choix de denn Dieu. du bist die Auswahl Gottes. Amen. Mit der Auswahl Gottes bist du geschützt. Il parlait face à face au Pharaon. Könnte Angesicht zu Angesicht reden mit Pharao. Au lieu que le Pharaon dit que mais les gars, si d'abord il a le mandat d'arrêter. Und der Arrêtez-les. Pharao hätte sagen können, du hast eine Verhaftung auf dir. Du Mais à solltest verhaftet cause werden. de choix, Aber aufgrund der Auswahl il Gottes était intouchable. könnte man ihn nicht berühren. La mort que les hommes prépareront pour toi, comme tu sers Dieu, Der cela n'arrivera Tod, pas. der Tod, was Menschen für dich vorbereiten, weil du Gott dienst, wird nicht instande kommen. Et écoute encore. Und hör noch zu. Il est sorti avec un mauvais témoignage en Égypte. Ging aus Ägypten mit einem sehr schlechtes Zeugnis. Hier, Ein Umbringer, ein Mais quand il est Töter, rentré, ein Mörder. Und als personne ne lui zurückging, a rappelé ses fautes. keiner hat ihm an seinen Fehler erinnert. On lui a pas Verstehst dit du? que toi, assassin, Keiner sagte zu ihm, du bist doch ein viens parler Mörder. ici. Wieso kannst du hier kommen, um zu reden? non, Nein. ses péchés Seine a Sünde été purifié wurden par le weggewichen feu du bouchon durch ardent. das Feuer, Parce que le feu, das Feuer der Purifie. lebendigen Busch, denn das Feuer tandis que verreinigt. Moïse était devant le Als bouchon ardent, Mose gegenüber le feu de dem l'Éternel lebendigen Busche a war, purifié das ce Feuer péché. Gottes hat seine Ce sorcier Sünde de rein l'Égypte, gemacht. du péché, Als raus il aus a été Ägypten déchaussé. kam, war ein Mörder. Et quand il est rentré Aber en als Égypte, zurückkam, il n'était plus pécheur. war kein Parce qu'il Mörder a mehr, rencontré le weil Seigneur. Gott getroffen Lorsqu'une personne hatte. a rencontré Wenn eine Dieu, Person Gott betrifft, les caractères anciens, dann wird diese alte Passe. Charakterzüge Dieu verschwinden. les lave. Gott wird die Son Person témoignage waschen change. und das Zeugnis dieser On est- Person wird sich ändern. on ne reconnaît pas une Man appelée par la wird die Person, puissance, man erkennt nicht eine Person, die von Gott berufen ist durch die Macht, mais pas les fruits. sondern durch die Früchte. Alléluia. Amen. Das ist Acclame alles pour le gut. Seigneur Amen. qui t'a établi. Wer hat dich etabliert? Oh, mon père est pasteur, voilà pourquoi moi, Mein Vater, mein leiblicher Vater ist ein Pastor, weswegen bin ich je auch ne dis ein pas que ça ne Pastor. peut pas se faire. Ich sage nicht, dass es nicht kommen kann, Mais ça also doit geschehen être kann, Dieu. aber Gott muss da sein. Alléluia. Halleluja. Voilà pourquoi vraiment, Deswegen, en suivant les serviteurs de Dieu, vous devez comprendre vraiment leurs origines. bevor dass ihr zu Männern Gottes ging, müsst ihr verstehen, was für eine Quelle sie Et haben. deuxième exigence, Und als zweite Anforderung, il doit être envoyé par Dieu. die Person muss von Gott gesendet C'est ça que sein. j'appelle le mandat. Das nenne ich ein Mandat zu haben. Dieu a dit à Moïse, va, Gott sagte zu Mose, geh hin. je t'envoie. Ich sende dich hin. Car lorsque Dieu t'envoie, Und wenn Gott zu dir sagt, geh il va te hin, donner un message. dann wird dir auch eine Botschaft Dieu a donné geben. à Moïse le message. Gott hat Mose eine Botschaft gegeben. Il dit, va libérer le peuple. Sagte, geh, um das Volk zu befreien. En dehors d'être choisi, Dieu doit t'envoyer. Gott will dich nicht nur auswählen, sondern muss dich auch senden. Jean chapitre 20, le verset 21. Johannes Kapitel 20, Vers 21. La Bible dit, Die Bibel lässt uns wissen, Jésus l'a dit de nouveau, Jesus sagte und sprach zu ihnen noch einmal, la paix soit avec vous. Frieden seid mit euch. Comme le Père m'a envoyé, Wie der Vater Jesus. mich gesendet hat, das spricht Jesus. moi aussi je vous envoie. Ich sende ihnen. Jésus-Christ, le Seigneur. Jesus Christus, der Herr, Mais il est en train de dire à ses disciples sagt zu seinen Jüngern, que ce que j'ai fait avec dass vous ici, alles, was ich mit euch hier getan habe, je ne l'ai pas fait par ma propre volonté. habe ich nicht getan durch meinen eigenen Willen, Mais quelqu'un m'a envoyé. sondern jemand hat mich gesendet. Alléluia. Et Halleluja. voilà pourquoi il dit, Und deswegen sagte comme le noch, Père m'a wie envoyé, der Vater mich gesendet hat, moi aussi, ich auch, je vous ich envoie. sende euch Donc hin. pour être serviteur de l'Éternel, Es heißt, um ein Diener des Herrn zu tu dois sein, être envoyé par musst Dieu. du von Gott selbst gesendet sein. Qui t'a envoyé? Wer hat dich gesendet? Wer sagte zu dir, geh hin? Jésus dit à ses disciples, je vous envoie. Jesus sagte zu seinen Dienern, ich sende euch. Normalement,
Ils Normalerweise, étaient déjà ses disciples. sie waren schon jünger Ils Jesus. servaient ensemble. Sie hatten schon mit Jesus Ils devaient zusammengedient. seulement partir continuer. Sie hätten auch weitergehen, den Dienst fortzuführen. Mais Jésus ne voulait pas de rebelles. Aber Jesus wollte kein Rebell Aujourd'hui, haben. nous avons dans le ministère de rebelles. Und heutzutage haben wir Rebell im Dienst. Parce que quelqu'un était modérateur, après devient pasteur. Jemand, der vorher die Moderation gemacht hat, sagt auf einmal, jetzt bin ich ein Parce qu'il a Pastor. rêvé, il devient apôtre. Weil einen Traum hatte, sagt er, ich bin jetzt ein Parce qu'il a Apostel. prié pour quelqu'un, la personne est guérie, devient prophète. Weil für jemanden gebetet hat und die Person wurde geheilt, sagt er, ich bin jetzt ein Prophet. Les disciples chassaient déjà les Die démons. Diener, die Jünger Jesus waren schon Mais in der pour Lage, exercer Dämonen le auszutreiben. Aber um den Dienst Jésus auszuüben, leur donne le mandat. Jesus hat ihnen ein Mandat Il dit, je gegeben. vous envoie. Er sagte, ich sende euch hin. Tu peux être 10 à l'église. Ja, du kannst in der Gemeinde seit 10 Jahren sein. Tu connais la Bible jusqu'au bout. Du kennst die Bibel durch und durch. Mais si on ne t'envoie pas, Aber wenn du noch nicht gesendet lorsque tu wurdest pars, tu deviens rebelle. und wenn du gehst, dann gehst du als eine Rebell. Quel que soit ton appel. Egal, was für eine Berufung du hast. Moi, je dirigeais déjà les églises avant. Ich habe schon Gemeinde geführt Mon père spirituel m'avait dit, si tu ne te maries pas, je te consacre jamais. und mein geistlicher Vater hatte mir gesagt, solange du nicht heiratest, werde ich dich nicht weihen. Moi, j'étais formé d'abord par les églises évangéliques. Ich wurde ausgebildet durch evangelische Et après, les Kirchen ensembles de Dieu m'ont pris. und dann die Gemeinde Assemblée de Dieu. Je suis consacré pasteur pas à l'église de réveil, dans les ensembles de Dieu. Ich wurde als Pastor geweiht durch die Gemeinde Assemblée de Dieu. Et il m'a dit, Und er sagte zu mir, malgré que tu prêches, obwohl du schon tu predigst, diriges l'église. obwohl du schon Leiter bist in Si tu ne Gemeinde, te maries pas, solange du nicht tu heiratest, ne vas pas être consacré. wirst du nicht geweiht sein. J'étais moi tranquille. Und ich war ruhig. Et le pire encore, je suis allé en mission au Cameroun. Und das Schlimmste, ich ging in Mission in J'ai Kamerun. commencé à diriger une grande église. Ich habe dort eine große Gemeinde On m'appelait geleitet. seulement berger. Leute haben mich Hita genannt. J'ai refusé. Le pasteur là-bas est venu me dire, mais toi tu diriges l'église, on doit te Und consacrer. Pastor kamen zu mir und sagten zu mir, du leitest schon Gemeinde, normalerweise muss man dich geweihen. J'ai dit, vous voulez me consacrer, vous me connaissez d'abord. Ich habe dem Pastor gesagt, ihr wollt mich geweihen, aber kennt ihr mich? Nous avons des gens qui se rebellent ici, pas dans une autre église, on les consacre. Wir haben Leute, die zum Beispiel hier rebellisch werden und sie gehen in eine andere Gemeinde und werden dort geweiht. Peut-être ici, il a engrossé une sœur. Vielleicht hat Vous allez er connaître ça hier comment? eine Schwester schwanger gemacht, Je conseille à mes amis geschwängert. pasteurs. Wie werdet ihr es wissen? Ich Ne gebe diesen consacrez Ratschlag pas zu quelqu'un meinem qui ne vous Freund. appartient pas. Bitte geweiht nicht Menschen, die euch nicht gehören. Vous ne voulez pas dire Amen. Hein? Wollt ihr nicht Amen sagen? Je vous assure, je suis resté comme ça. Ich betone es noch einmal. Et quand je me suis marié, Und als ich j'ai geheiratet commencé à habe, servir depuis 2004. ich diene schon seit 2004. Mais jusqu'en 2010, je n'étais Aber- pas jusqu'en 2011, je n'étais pas consacré. Aber bis 2011 wurde ich noch nicht geweiht. C'est jusqu'à ce que je me suis marié. Bis ich dann geheiratet Première habe, semaine seulement, die erste Woche, j'ai pris l'avion, je suis rentré au Congo. ich habe ein Flugzeug genommen, ich bin nach Kongo Quand je gegangen. suis arrivé là-bas, Als ich dort ankam, mon père spirituel s'est levé devant. stand mein geistlicher Vater und er ging Il demande à vorne l'église, est-ce que vous voulez qu'on consacre und le er frère fragt Didier? die Gemeinde, wollt ihr, dass wir den Bruder Didier geweihen? On l'a hié. Man hat auf ihm Voilà, geschrien, man yeah. sagte zu ihm, yeah. Parce qu'on savait déjà que j'étais déjà préparé. Denn die Leute hatten schon gewusst, ich war schon bereit. L'église de réveil a trop de désordre. Die Freikirchen haben viele Durcheinander. À cause des infidélités, Sie les fit- pasteurs qui se proclament, chaque matin on a des pasteurs et les églises se remplissent. Aufgrund von solchen Sachen, Pastoren, die an einem Morgen aufstehen und sagen, ich bin ein Pastor und sie machen Gemeinde und so ist es wirklich nicht Qui ordentlich. t'a envoyé? Wer hat dich Tu gesendet? dois être envoyé par Du Dieu. musst von Gott gesendet Acclame sein. pour le Seigneur. Schenk der Herr einen Applaus. Les implications pour servir Dieu. Jetzt, was bedeutet es, Gott zu dienen? Étant choisi, envoyé par Dieu, Jetzt, dass Gott uns ausgewählt und gesendet il y a des hat, implications. dann gibt es auch wirklich Implikation. Folgen? Ja,
Lass uns mal Folgendes Et sagen. tu dois avoir un message. Das erste, du musst eine Botschaft haben. Quand Dieu appelle quelqu'un, il doit avoir un message. Wenn Gott eine Person beruft, dann muss die Person eine Botschaft haben. Quand tu lis dans Luc chapitre 4, le verset 18, Wenn du im Lukas Kapitel 4, Vers 18 le liest, Seigneur Jésus-Christ dit, der Herr Jesus Christus sagt, l'onction du Seigneur est sur moi. die Salbung Gottes ist auf mich. Car il m'a oint Denn hat mich gesalbt, pour proclamer la bonne nouvelle. die gute Nachricht anzukündigen. On est serviteur de Dieu pour annoncer la bonne Wir nouvelle. sind Diener Gottes, die gute Nachricht anzukündigen. Pas pour demander l'argent. Wir sind nicht Diener Gottes, Geld zu Pas fragen. pour dominer les gens. Wir sind nicht Diener Gottes, auf Menschen zu Mais c'est pour herrschen. annoncer la bonne Sondern nouvelle. wir dienen Gott, die gute Nachricht zu verkündigen. Sinon Dieu faisait tout lui seul. Ansonsten hätte Gott alles allein machen können. Mais il t'a choisi Aber hat dich afin que tu ausgewählt, sois la bouche de l'Éternel. damit du die Mund des Herrn wirst. Voilà pourquoi tu dois avoir un message. Weswegen brauchst du eine Une Botschaft? deuxième implication, Und als zweite Folge, un serviteur de Dieu doit être un défenseur de peuple. ein Diener Gottes muss das Volk Gottes verteidigen. Tu dois défendre le peuple. Du musst das Volk Gottes verteidigen. David a dit ça à Saoul. David sagte es zu Saul, Quand j'étais au champ, als ich noch im Feld war, je perdais les troupeaux de mon als père. ich mich noch die Schafe meinen Vater gekümmert Quand les lions habe, venaient als der Löwe kam, pour prendre l'une des brebis, eine Schafe wegzunehmen, ou l'ours, oder als der Bär je kam, courais derrière dann ging ich et hinterher, j'arrachais la brebis. wirklich meine Schafe Un zurückzubekommen. serviteur de Dieu doit être défenseur des âmes. Ein Diener Gottes muss die Seele verteidigen. Quand une âme tombe, c'est le serviteur de Dieu qui le lapide devant la chair. Aber wenn eine Person fehlt oder sündigt, es sind jetzt die Diener Gottes, die die Person schlecht darstellen Pastor hier tombe. vorne. Wenn ein Pastor einen Fehler Un macht, serviteur de Dieu devient, oh c'est un voyou, c'est un volé, dann c'est un sagen pasteur. die Diener Gottes, die Pastoren, der ist wirklich ein Betrüger und so weiter. Pastoren Lui qui est sagen censé être un sowas. défenseur. Obwohl ist derjenige, der die andere Person verteidigen musste. Quand le loup, le diable vient pour prendre la brebis, toi, le serviteur de Dieu, tu deviens encore vraiment quelqu'un qui doit le pousser à être détruit. Und wenn der Teufel kommt, wirklich ein Kind Gottes runterzubringen, du bist als Pastor die Person, die der Teufel dabei hilft. Das sollte nicht sein. Un serviteur de Dieu doit être un conducteur, un berger. Ein Diener Gottes sollte ein Leiter sein, ein Hüter. Servir Dieu, ce n'est pas la gloire, mais c'est un fardeau. Der Herr zu dienen bedeutet, sich nicht nach der Herrlichkeit zu sehnen, sondern eine Last auf sich zu Un serviteur tragen. de Dieu, ce n'est pas un star. Ein Diener Gottes ist keine berühmte Person, kein Promi. Doulos, un esclave. Ist ein Doulos, ein Sklave. Un homme soumis. Ist eine Person, die untertan ist. Les gens aujourd'hui cherchent à servir Dieu non pas pour la responsabilité ou la charge, mais la gloire. Und Leute heutzutage wollen Gott nicht dienen aufgrund der Verantwortung oder die Last. Nee, sie wollen Gott dienen, die Herrlichkeit zu Tu veux servir Dieu erleben. pour acheter le jet privé, Du willst Gott dienen, private Flugzeuge zu kaufen, pour avoir une église de 10 millions eine membres. Gemeinde mit 10.000 Mitgliedern zu haben. Ce sont tes membres ou le membre de Jésus. Sind das aber die Mitglieder deiner Gemeinde oder Mitglieder für Jesus? Servir Dieu, c'est une charge. Der Herr zu dienen ist eine Quand les Verantwortung. autres dorment, toi tu pries. Wenn andere schlafen, betest du. C'est une charge. Es ist eine Verantwortung. Servir Dieu, c'est la responsabilité. Der Herr zu dienen ist eine Verantwortung, eine Last. Un serviteur de Dieu n'est pas un star. Ein Diener Gottes ist kein Promi. Alléluia. Acclame pour le Amen. Seigneur. Schenk der Herr einen Applaus. Le dernier conseil que je peux donner pour servir Dieu, Und als letzter Ratschlag, was ich geben kann, den Herr richtig zu il dienen, faut avoir la vie de la crainte de l'Éternel. wir sollten diese Ehrfurcht haben. Ne? Il faut qu'un serviteur de Dieu soit d'abord un modèle lui-même. Ein Diener Gottes sollte zuerst ein Vorbild sein. Quelqu'un ne peut pas venir à l'église, on dit qu'on l'a engrossé. Le pasteur l'a Jemand engrossé. kann nicht in der Gemeinde kommen und wir hören im Nachhinein, der Pastor hat das Mädchen oder die Frau geschwängert. Il a divorcé. Hat sich scheiden lassen. Après, on va dire que non, il va te donner des raisons. Und dann man wird zu dir sagen, wird dir die Gründe nennen, warum Qui es so t'a passiert choisi? ist.
wer hat dich ausgewählt? Voilà pourquoi la Bible dit que nous devons être d'abord nous-mêmes en sacrifice. Und deswegen lass uns die Bibel wissen, die Diener Gottes sollten wir sollten zuerst lebendiger Opfer sein. Beaucoup de serviteurs de Dieu, Viele ils sont là Diener et quand les Gottes- gens les critiquent par rapport à ce qu'ils font, ils disent qu'ils ne connaissent pas que les hommes de Dieu aussi, ce sont des hommes. Viele Diener Gottes, wenn Hey. Menschen sie kritisieren bezüglich deren Fehler, sie sagen, wissen die Leute nicht, dass Männer Gottes zuerst Menschen sind? Tu es un homme, mais un représentant de Dieu. Du bist zwar ein Mensch, aber du bist ein Stellvertreter Gottes. Il y a des choses qui doivent être différentes. Toi. Es heißt, bei dir müssen bestimmte Sachen anders sein. Tu dois avoir l'amour pour les âmes. Du musst die Liebe in dir haben für die Seele. Pour servir Dieu, Gott zu dienen, tu dois aimer tous les âmes de la même façon. musst du die Seele auf die gleiche Art und Weise lieben. Si un millionnaire vient, Wenn ein Millionär kommt, la même prière que tu fais au nom de Jésus, je te bénis. das gleiche Gebet, was du für ihn machst, im Namen Jesus segne ich dich, Un chômeur vient, tu fais la même prière. solltest du auch machen für eine arbeitslose Person. Acclame pour le Seigneur. Schenk der Herr einen Applaus. Alléluia. Et Halleluja. pour maintenant l'Église, le Und- peuple de Dieu, Und für die Gemeinde, das Volk nous avons Gottes, aussi un devoir d'aimer les serviteurs. wir haben auch diese Verantwortung, diese Pflicht, die Diener Gottes zu lieben. Nous devons aimer les serviteurs de Dieu, Wir haben die Verantwortung, die Diener Gottes zu lieben. les soutenir. Wir müssen sie unterstützen. Pas seulement aimer, Nicht nur sie zu lieben, mais soutenir. sondern sie auch zu unterstützen. La Bible dit que Pierre était en prison. Die Bibel lässt uns wissen, Petrus war in der Gefängnis. L'Église ne cessait de